Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para jamaah, alhamdulillah, karena rahmat Allah semata kula panjenengan saged nglampahi salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi ibadah kita dipuntrami dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi kula panjenengan tansah pinaringan maghfirah ampunan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi kula panjenengan tansah dalam lindungan Allah, dijauhkan dari berbagai wabah dan musibah. Lebih-lebih di saat sekarang ini, kula panjenengan tentu sampun nyumrapi ingkang namini musibah siji durung rampung diatasi disusul liyane. Gempa Cianjur, gempa Jember, gempa Sukabumi. Mugi-mugi mboten nular teng ngene liyane. Nggih. Lan mugi-mugi kula panjenengan tetap istiqomah di jalan Allah sampai akhir hayat. Lajeng terakhir mugi kula panjenengan saged husnul khotimah. Amin. Mugi selawat lan salam tansah kinanjan dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, lan dumateng sedaya umatipun ingkang taat lan patuh dumateng ajaranipun. Para jamaah sekalian, kula selalu negesaken umat ingkang taat lan patuh dumateng ajaran Nabi. Napa? Amargi wonten tiyang ingkang senajan ngaku umat Nabi tapi mboten taat. Kados ingkang dipun aturaken Nabi wonten hadis riwayat Bukhari, Nabi dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah. Dawuhipun Rasulullah, kabeh umatku mbu lanang mbu wedok, mbu wong Arab mbu sing gak Arab bakal mlebu swarga. Tapi niku terus wonten terusane, mboten kok sampai temriku tok. Illa man aba, kejaba wong sing ora gelem. Lho enten ngoten niku. Nggih. Terus senajan yang niku ngaku umat Nabi tapi wonten sing mboten gelem nurut Nabi. Contone wonten mboten tiyang ingkang ngaku Islam tapi mboten salat. Nah, niku wonten mboten tiyang ingkang ngaku Islam tapi waktu poso mboten poso. Kata no niku. Ngapunten. Wonten mboten tiyang ingkang ngaku Islam duwit wis tumpuk-tumpuk tapi mboten purun zakat. Nah, nggih. Para jamaah sekalian rahimakumullah. Mila nalikane Nabi matur illa man aba, kejaba wong sing ora gelem. Terus diilang. Para sahabat kaget. Ya Rasulullah,
Sinten ingkang dipun maksud kalian aba menika? Wa may ya'ba ya Rasulullah. Qala man ata'ani dakhalal jannah. Sapa ni wong bulanang bu wedok sing taat marang aku, tegese membenarkan syariat Islam, lajeng purun nglampahi napa ingkang dipun perintah kalian ajaran Islam, lan nebihi napa ingkang dipun larang kalian ajaran Islam, niki termasuk kategori yang ingkang taat dumateng Nabi. Lan nek pun taat dumateng Nabi, otomatis taat dumateng Allah. Ya. Sebab Allah niku dawuh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa may yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Sapa niku wong sing taat marang Rasul, maka berarti padha wae taat marang Allah. Sebab Rasul menika dipun utus kalian Allah untuk ditaati, ya, untuk ditaati, untuk diikuti petunjuknya dan dijauhi larangan-larangannya. Wa man asani lan sapa wong sing durhaka nang aku, terus Nabi tegese mboten nurut kalian Nabi, mokong dateng perintah Nabi malah dilanggar, tegese perintah agama Islam nggih mboten dilampahi, larangane agama Islam malah diterjang. Nah niki termasuk tiyang ingkang masuk kategori apa ya. Waman asani faqad aba. Sapa sing durhaka nang aku, sing ora nurut nang aku, yaiku aranane wong sing aba, wong sing ora gelem mlebu swarga. Tetes nyuwun sewu, mlebu swarga ingkang sampun dipun terangaken kenikmatanipun ingkang kados mekaten niku nggih tesih wonten sing boten purun. Padahal sampun ngaku dados umatena Nabi. Mangkane napa namine tiang-tiang ingkang taat dumateng ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tegesipun siap nglampahi napa ingkang dipun perintah lan nebi napa ingkang dipun larang, maka fa insyaallah klebet kados napa ingkang dipun aturaken Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku bakal mlebu swarga. Amin. Para jamaah sekalian rahmatullah, mugi-mugi kula panjenengan termasuk golongan umat ingkang dipun aturaken kalian Rasulullah sallallahu kullu ummati yadkhulunal jannah. Para jamaah, nerusaken bab ingkang rumiyin nate kula aturaken tentang 7 golongan yang bakal mendapatkan perlindungan saking ngarsanipun Allah di saat tidak ada penolong, tidak ada perlindungan kecuali perlindungan yang datang dari Allah. Rumiyin sepindah. Al-imamul adil, pemimpin ingkang adil. Pemimpin ingkang adil menika sing boten pilih kasih. Nggih. Pada tingkat bawah kula panjenengan sebagai kepala keluarga niku nggih dituntut berlaku adil dalam hal memimpin keluarga, dalam hal memimpin rumah tangga. Nang anak kudu iso nglakoni adil. Contoh sederhana, nek anak siji dikei, anak liyane ya kudu dikei niku. Ingkang sampun nate kula aturaken. Kaping kalih warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Nggih. Wa syabun nasya fi ibadatillah. Kelompok pemuda ya, kaum muda tapi seneng sapa masjid. Hatinya, pikirannya selalu rindu dengan masjid. Niku untuk beribadah kepada Allah. Lah nek sapa tok tapi mboten ibadah nggih. Mboten kan gawe niki. Jadi
tekun beribadah untuk bakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kelompok pemuda, kaum muda sing kaya ngoten iki angel. Mangkane Rasulullah sebut teng mriki mergane ndelek arek sing kaya ngoten niku angel. Mama mali menawi kula tingali sing tekun ngaji niki tiang-tiang ingkang siap berangkat. Nggih. Tiang-tiang ingkang siap berangkat. Tiang-tiang ingkang siap berangkat niku tiang-tiang ingkang standaripun pinten. Rasulullah SAW dawuh a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in. Umurnya umatku itu antara swidak 60 sampai 70. Sing dikei punjulan luwih kok 70 niku jumlahe mboten kathah. Nggih, yang diberi lebih dari 70 tidak banyak. Dan bahkan tidak jarang kita jumpai orang yang di bawah 60 sudah dipanggil oleh Allah juga banyak. Nah, karena itu ketika orang itu sudah memasuki pintu gerbang ajal kematian, ini biasanya terus melakukan pendekatan. Nah, para jamaah sekalian rahmatullah, lajeng warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wong sing atine terus membangun napa namanya jamaah, aktif menunaikan jamaah di masjid. Rasulullah SAW nanti kula aturaken tiyang ingkang nyabani masjid esuk sore man ghada auraha man ghada ilal masjid auraha. Nggih. Sopone wong sing teko nang masjid mbo esuk mbo sore perlu nglakoni salat berjamaah, a'atallahu lahu fil jannah. Allah siapkan baginya surga. Mila para jamaah sekalian rahmatullah, menawi kula panjenengan saged njaga salat jamaahipun, insyaallah rahmat lan berkahipun Allah akan senantiasa hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Lajeng ingkang kaping sekawan, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqu alaihi. Dua orang yang saling menyinta karena Allah, ketika bertemu karena Allah, ketika berpisah juga karena Allah, bukan karena yang lain. Lajeng ingkang kaping gangsal, wa rajulun dzatatu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Seorang pemuda sing dirayu, dibujuk nggih kalian wong wedok sing ayu lan berkedudukan, lajeng piyambakipun saged menghindar, menolak rayuanipun dengan mengatakan inni akhafullah, ngapunten saya takut kepada Allah. Nah, ndelek sing kaya ngoten nggih wangel. Nggih, ndelek sing kaya ngoten niku angel. Apalagi di era seperti sekarang. Nah niki umumnya nggih ngapunten, mugi-mugi mawon kula salah. Tiyang niku nek enten peluang, nah niki biasa terus dimanfaatkan, mbuh iku bener buka bener. Kadang-kadang bagi mereka-mereka yang tidak memegang teguh petunjuk agama. Tapi kalau orang itu berpegang teguh dengan petunjuk agama, dimanapun mereka berada, merasa dirinya itu diawasi oleh Allah, dipantau oleh Allah. Aku iki nek njogo senajan keluargaku gak weruh, anak bojo gak weruh, tapi Allah Maha tahu niku. Itu adalah pribadi orang yang beriman, merasa senantiasa dikontrol, diawasi oleh Allah. Lajeng warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama bi yaminihi ma tunfiqu shimalihi. Tiyang ingkang sedekah tapi secara rahasia. Tegese mboten ditududono wong. Sampai-sampai dipun gambaraken kaliyan Nabi, tangan kanan mengeluarkan infak sedekah, tangan kiri tidak tahu saking rahasianya.
Mboten mergo kepengin pamer nang wong liya. Wonten crita ngeten. Niki ten lapangan. Di suatu daerah, di suatu desa wonten ibu janda miskin sak ben mari subuh ten sore lawang niku ana amplop. Tapi sapa sing ngekek ini mun weruh. Ngoten. Bareng wonten kampung niku wonten salah sijinipun tiyang ingkang dikenal baik meninggal. Mari ngono prei amplop niki. Nah niku. Paham nggih? Amplop sing biasa ditekekni sore lawang niku pun mboten enten malih. Lajeng tiyang ingkang terami oh berarti sing dino kek amplop iki kira-kira ya Pak Fulan niku ngaten. Tapi mboten nate cerita sapa-sapa, gak ditulis apa-apa nang amplop niku. Niku. Lajeng sing kaya ngoten niku mboten sanes mergo namung kepingin angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus sing kaping 7 wa rajulun dzakarullah khalian fafadat ainahu. Wong sing tafakkur dumateng Allah sampai ketangis mergo ngilingi dosa-dosane. Nggih. Ngilingi dosa-dosane ya Allah kula ben nglakoni ngeten-ngeten ya Allah jenengan sepura ya Allah ngoten ku sampai ketangis ngoten saking kepingine angsal maghfirah saking ngarsanipun Allah. Para jamaah sekalian rahimakumullah. Nah niki napa namanya sampun tuntas 7 golongan. Sak mangkin kula matur dhateng panjenengan sedaya minangka kangge pelajaran kita sareng-sareng. Kula panjenengan sak menika sampun berada di penghujung tahun 2022. Biasane nek jangin tek taune ganti tahun maneh niku umure tambah napa kurang? Jumlahe tambah, tapi kesempatan urip niki semakin berkurang. Ya, kesempatan urip semakin berkurang. Allah dawuh, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong kang padha iman. Bulanang buwedok. Nggih, wong Arab, wong sing gak Arab, wong Jawa, wong Londo. Ten pundi kemawon tiyang ingkang mengaku beriman dumateng Allah termasuk tiyang ingkang dipun seru, dipun panggil, dipun timbali kalian Allah. Orang-orang yang membenarkan syariat Allah itulah orang yang beriman. Membenarkan syariat Allah dan siap melaksanakan perintah serta menjauhi larangan-larangan Allah. Itu adalah orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman diseru oleh Allah. Ittaqullah. Padha takwa kuwi kabeh marang Allah. Bertakwalah kamu semua kepada Allah. Artinya taat patuhlah kamu kepada Allah. Apa sing diperintahno Allah lakonono. Apa sing dilarang tinggalno. Ojo mbok cedek-cedek marang larangan iku. Niku. Para jamaah sekalian, lajeng wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Saben-saben tiyang ingkang beriman niku dipun engetaken kalian Allah supaya koreksi diri. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaknya setiap pribadi orang yang beriman melakukan koreksi diri, mawas diri, melihat kembali. Aku biyen tau apa ya ngene. Nah, niku mungkin nek orang gelem merenung niku eling, Pak. Wong kula niki lho. Pada saat saya masih kecil
dijamoni apa jenenge kunir niku eling. Nggih. Dijamoni kunir mergo gak gelem mangan. Wong desa lak mboten. Gak gelem mangan cekoki kunir, eling kula niki. Nggih. Nah, para jamaah sekalian, niki kisah nyata. Kula nate miringaken ceramaipun Ustadz Dr. Miftah Farid saking Bandung. Piyambakipun ceramah lajeng nyritakaken kasusipun dua konglomerat. Konglomerat pertama yang ingkang bakti sangat dumateng tiyang sepaipun. Sukses. Ya. Konglomerat yang kedua suatu ketika dumugi teng griyane. Takon nang omahe lajeng nyuwun nasihat dumateng Ustadz Miftah Farid. Pak Ustadz, saya datang kemari dengan maksud untuk meminta nasihat kepada panjenengan. Apa yang harus saya lakukan ini? Istri saya dulu Pak Ustadz, lah kok tiba-tiba njaluk pegat. Ya? Istri saya itu tiba-tiba minta cerai. Dan setelah saya cerai mau kawin dengan supir saya. Saya ini sedih bingung. Yang saya pikirkan nasib anak saya. Nah, para jamaah sekalian, mendengar napa yang dipun aturaken itu wau, lajeng Ustadz Miftah Farid mitanglet. Bapak, mohon maaf. Apakah panjenengan sudah membayar zakat? Sudah, Pak. Itu kewajiban saya. Lajeng pertanyaan kedua, Bapak, apakah panjenengan sudah menyantuni anak-anak yatim? Sudah, Pak. Itu juga kewajiban saya. Bapak, yang ketiga, apakah panjenengan pernah menyakiti hati orang tua? Langsung nangis. Langsung teringat peristiwa masa lalu. Nalikane piyambakipun awal mula menikah. Nah, niki perlu dikoreksi niku mriku. Begitu nangis gelur-gelur terus di stop kalian Ustadz Miftah Farid. Kalau begitu cukup, Pak. Saran saya panjenengan sekarang kalau bisa langsung pulang dan menghadap kepada orang tua, meminta maaf kepada orang tua. Terus wangsul. Bareng wangsul langsung jujuk nangone wong tuane, nangone ibuke. Lajeng sungkem nangone wong tuane njaluk sepura nang wong tuane. Walhasil sang ibu pun memaafkan. Nah, begitu ibunya sudah memaafkan dan seterusnya, lajeng piyambakipun wangsul. Begitu pulang di rumah, istrinya menyambut dengan penuh kemesraan, langsung bojone derwakut mani gak njaluk pegat. Coba koyo ngoten niku. Rangket mali koyo prangkun, rapet. Itu pengaruh hubungan baik antara anak dengan orang tua. Makanya benar yang dikatakan Rasulullah itu ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah itu bergantung ridhonya wong tua loro. Kemurkaan Allah juga bergantung pada kemurkaan kedua orang tua. Makanya kalau sering ngaturaken dateng arek-arek ini, sapa sing daftar melarat, rumusnya gampang. Silakan kamu durhaka kepada orang tua, maka kemelaratan akan datang. Kata Rasulullah dawuh isnani yu'ajjiluhuma fid dunya. Dua perkara yang balasannya langsung diberikan oleh Allah di dunia. Yang pertama al-baghyu, kezaliman. Kezaliman itu tegese syirik. Niku taufe kezaliman. Bila nyuwun sewu, wilayah-wilayah yang dilanda musibah itu secara umum karena banyaknya perbuatan-perbuatan yang mendurhakai Allah. Ya, niku.
Dan itu saged dilakukan kajian. Napa tanpa melakukan kajian kula niki yakin kalian Al-Qur'an. Sebab Quran ini ngeten, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul siru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyrikin. Itu surat Ar-Rum ayat nomor 52 kali. Diawali dengan 41, dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Usiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyrikin. Kebanyakan wilayah-wilayah yang ditimpa musibah itu kata Allah kana aktsaruhum musyrikin, penduduknya bergelimang dengan kemusyrikan. Ya. Yang namanya orang berbuat syirik kemudian disebut musyrik itu tidak hanya sekedar mantuk-mantuk tenggone pepohonan atau patung-patung. Di dalam dirinya ada daya tolak terhadap Al-Quran, menolak petunjuk Allah dan tuntunan Rasul, itu sudah masuk di situ. Makanya perlu kula panjenengan koreksi. Ya, niku. Nah, para sahabat sekalian rahmatullah. Terus ningali pengalaman masa lalu ini penting. Ya. Nah, setelah kita tahu, kita segera bertaubat, memohon ampun kepada Allah dan berusaha memperbaiki diri. Tidak kemudian berlaku bertindak semaunya sendiri. Itu dampak pengaruh hubungan baik antara anak dengan orang tua, sekaligus hubungan tidak baik antara anak dengan orang tua juga menjadi sebab datangnya hal-hal yang merepotkan. Yang kedua, ini nanti ditayangkan dengan TV. Seorang insinyur punya istri, lalu istrinya itu sakit. Sakit itu ketika berobat ke dokter, penyakitnya tidak kunjung ketemu. Diperiksa dengan berbagai alat, mboten ketemu-ketemu. Barang pun notok mboten ketemu, dokternya ngomong, "Bapak, kalau dengan cara ini nanti penyakit ibu belum bisa ditemukan, maka terpaksa akan saya rujuk ke tempat yang lain, tapi dengan catatan 1 harinya lumayan mahal, 30 juta. Kaget sang suami ini, lajeng nyuwun izin, Pak Dokter mohon izin tunggu saya tak sholat dulu. Lajeng sang suami sholat. Begitu sholat ingat ibunya. Setelah selesai ingat ibunya, telepon datang ibu. Ibu ditelepon, "Ibu gimana kabarnya? Ibu sehat-sehat, baik-baik," dan seterusnya. "Alhamdulillah ibu baik-baik." Lah kuwi ambek keluargane ya apa dan seterusnya. Terus napa namine? Insinyur niki tanglet dumateng ibu. "Ibu, apakah ibu masih ingat tentang hilangnya uang ibu di masa yang lalu?" Langsung ibu ini bengok. Ibu tidak bisa melupakan peristiwa itu. Berkomentar cerita ini. Ibu ini ku gadai pinjaman datang tonggo. Dan saya misalnya A, tolong saya dipinjami uang. Nanti tanggal sekian, momennya tanggal 15 tak balik. Lajeng dipun pinjami. Begitu sudah akan waktunya mengembalikan, niki pun disiapno duit niki. Lah kok duit ini dijogok ambek anake ini, Bang. Dijogok kali putrane sing insinyur ini, Bang. Maka hilanglah duit itu. Nah, pada hari hanya waktu akan melunasi hutang, ndelok duite, lah kok dak ono. Niki napa namine? Ibu niku wah ketakutan, dicaci maki oleh tetangga yang meminjami itu. Panjang lebar, malu bukan main. Bila piyambakipun matur, "Aku gak iso lali masalah itu." Ngoten. Lajeng piyambakipun cerita, "Ibu, mohon maaf Ibu, sesungguhnya yang mengambil duitnya Ibu dulu itu adalah saya." Wah, niku terus nangis ibu ini.
Ya, maafkan saya Bu, dan seterusnya. Tapi duit itu saya ambil, bukan saya gunakan untuk hura-hura Bu. Saya gunakan untuk bayar SPP, bayar sekolah. Mergo dheweke durung bayar, terus diledek ambek kanca-kancane, maklum ngarek, ngoten lho. Walhasil ibunya memberi maaf. Bareng ibunya memberi maaf, spontan penyakitnya istrinya itu muncul. Lajeng dokter memanggil bapak, alhamdulillah penyakitnya ibu sudah ketahuan. Nah, ini ketika sebuah penyakit itu sudah diketahui, maka berikutnya pengobatannya gampang. Lan dereng cetha penyakit iki diobati ambek opo? Lah niku. Nah, niki. Jadi itu sangat berpengaruh. Ya, sangat berpengaruh. Begitu ibunya memaafkan, maka kemudian penyakit bojone langsung ketemu. Masya Allah. Nah, menurut saya menika koreksi masa lalu ini menjadi penting. Ya. Jadi seperti itu tidak akan terjadi kalau kemudian tidak ada sesuatu yang menggugah. Makanya nyuwun sewu Allah ngelingaken dumateng kula panjenengan, wal tandur nafsum ma qaddamat lihat. Kula panjenengan dipun perintah kalian Allah, silakan koreksi. Ya, mawas diri, melihat kembali pengalaman perjalanan hidup pada masa yang lalu. Biyen tahu lapo. Nek pancen terus dieling-eling, oh aku biyen tahu nglakoni sing gak tepat. Agi-agi tobat, pumpung pintu tobatnya belum tertutup. Itu. Nah, para jamaah sekalian rahmatullah, lalu Allah mengingatkan, ya. Jadi wal tamdur nafsum ma qaddamat lihat, melakukan koreksi diri dengan maksud supaya bisa mengetahui di mana celah. Nah, setelah itu kemudian bertobat. Contoh ini malih. Mungkin jenengan sampun nate angsal cerita. Khalifah Umar bin Khattab suatu ketika sendirian termenung, eling pengalaman masa lalu. Tiba-tiba menangis, kemudian tertawa. Mari nangis guyu ngakak-ngakak. Mboten-mboten ketahuan oleh sahabat yang lain. Lapa khalifah iki ijenan kok nangis mari ngono guyu. Mari guyu nangis maneh. Ono apa? Lajeng dipun cedhaki, dipun tangleti. Khalifah, saya melihat khalifah ini sendirian, tapi kok nangis mari ngono guyu. Ada apa gerangan? Lajeng Khalifah Umar cerita, saya itu mengingat masa lalu saya. Betapa bodohnya saya dulu. Kebiasaan masyarakat Arab tempo dulu, nek duwe anak wedok dipateni. Anak mboten dosa, mboten perkara, gak salah kok apa dipateni. Niku. Nah, termasuk ingkang nate nglampahi ngoten niku Umar bin Al-Khattab sebelum masuk Islam. Kalau sudah membunuh anaknya yang perempuan itu gagah, Pak. Rumangsa pangkate tambah munggah. Niku. Nah. Lalu terhindar dari kemiskinan. Nah, dengan membunuh anak, wah ini gagah bener. Nah, anak iki gak dosa, gak perkara dipateni. Niku sing dadekno Khalifah Umar niku sedih. Eling-eling sik koyo ngoten niku wae. Terus mulai. Itu yang pertama. Yang kedua, opo-opo nangis. Nah, kebiasaan masyarakat Arab sebelum Islam, nek katik lunga-lunga niku mesti nggawa Tuhan. Tuhannya dibentuk dalam wujud patung. Dibentuk dalam wujud patung. Patung kecil digawa ngalor ngidul. Nek wayahe kangen karo Tuhan iki disembah. Lah Umar bin Khattab niki nalikani bepergian di suatu hari dalam bepergian di tengah jalan
ingat kepingin menyembah Tuhannya, rindu kepingin menyembah Tuhannya. Terus kendaraan ini dileretno, mudun kok kendaraan ini nggih unta. Setelah itu koper dibuka untuk mengambil Tuhan. Ternyata Tuhannya ketinggalan di rumah. Lah ini. Ya, Tuhan ketinggalan di rumah. Mboten wonten cara maneh padahal dheweke bener-bener kudu menyembah Tuhan. Terus sing wonten perbekalan makan juaga niku terpaksa gawe Tuhan baru. Juwagae diempel-empel ya dikei kepala, dikei tangan, dikei awak, dikei sikil, wujudlah patung. Bareng ngoten terus disembah. Mari disembah wetenge luwe. Wetenge luwe mergo gak ono panganan maneh, ndase dipotel tek. Loh, Tuhanku kehilangan kepala. Lah niki sing dadekno guyu ngakak-ngakak niku mriku. Nah, lebih lanjut kemudian akhirnya Tuhannya habis dimakan. Nah, itulah yang membuat Umar ini tertawa terbahak-bahak. Tertawa mergo napa? Mergo eling-eling cek nemeni gobloke dhewek biyen iki, ngoten. Mergo eling-eling bodhone. Kok sampai sakmono sing dilakoni wong-wong biyen iku, termasuk awak dhewek iki masyaallah. Tapi begitu Umar niki masuk Islam, taubat secara total, taubatan nasuha. Begitu sudah masuk Islam, terus Nabi, setan iki lho mboten wani nyedhek Umar niki. Setan iki mboten wani nyedhek. Lho napa? Mergo saking mantepe, saking jejeke ketauhidane Umar bin Al-Khattab. Mila termasuk kaplingan swarga ni Umar ini sampun dipun siapaken kalian Allah. Wonten hadis Bukhari Muslim niku dipun critakaken nalika Nabi Mi'raj dikelenjaraken malaikat Jibril. Namun di swarga barang. Iki kamari Abu Bakar, iki Umar, iki Utsman, iki Ali ngoten, masyaallah. Mangane ten ngene hadis-hadis niku kathah yang nerangaken para sahabat yang sudah didaftar sebagai calon penghuni surga. Termasuk ada seorang sahabat namanya Ukasha. Ukasha niku terkesan rondok guci, nggih, rondok guci ini. Tapi termasuk sahabat yang masuk surga bi ghairi hisab niku Ukasha. Mergo napa ketaatan lan kepatuhanipun dumateng Allah luar biasa. Tingkat ketawakalanipun dumateng Allah luar biasa. Mila saking menika para sahabat sekalian rahmatullah, kula panjenengan perlu koreksi diri. Perlu koreksi. Ya. Melihat kembali pengalaman hidup di masa-masa yang silam. Tentang keimanan kita, tentang akhlak kita, bagaimana kita melakukan muamalah, interaksi sosial, bagaimana kita beribadah. Kula niki kita seiling nalikane sik cilik biyen. Kelas 1 madrasah, kelas 2 madrasah pun mulai ngewangi wong mbah niku. Kula niki cilikane melok mbah, mergo ibu kula niku kula ditinggal ibu umur 20 bulan. Umur 20 bulan ibu saya sudah sampun sedo, namun kapundhut, lajeng kula niki nderek mbah. Nek wayahe wiwit kula beto sesaji niku. Temriki wonten wiwit. Wonten Pak wiwit temriki. Lha nggih rumiyin. Nek samangken pun alhamdulillah pun telas. Wiwit nggih, nggih. Wiwit niku kirim sesaji gonang sawan niku. Nggih. Biyen niku nek nggen kula niku nek arepe tandur, nggih. Iki kudu diwiwiti dhisik, diwiwiti dengan membawa sesaji. Sesajine niku napa? Kupat lepet. Nggih kula niku terus endok bumbu dapur, ana kluwek, ana brambang, ana kemiri bareng ngoten niku. Dekek pojokan sawah, lajeng temriku wonten tukang pembaca mantra secara khusus. Nah, terus nek pun mari didongani, duka dongane niku napa jopla japlu tumimbal
tumone suatu genduk tahu ngoten niku ben. Mari terus kemenyane diobong. Nek wis kemenyane diobong, niki pun dimulai tandur niku wau. Terus nek enten ndok sing ten nggone sesaji niku umpamane ajeng jukuk niki kudu muni koak ngoten saya eling kula niku. Nah niku bersama sekalian. Termasuk saya masih ingat betul ketika masih kelas 2 madrasah terjadi lindu. Waktu niku kula salat subuh. Waktu kula salat subuh niku sujud niku ambek jelumup-jelumup. Iki kok ngene ya? Ana lindu. Makane kula nalikane enten gempa Jogja. Anak kula niku telepon, "Ayah, ada gempa." Lajeng kula bales, "Iku biasa nak, biyen kula tahu ana lindu niku." Ternyata kula ningali TV tiang pating jengkelang. Dan anak saya sendiri waktu niku terjepit dalam kamar tidak bisa keluar. Mergo bangunan ini niku miring gitu. Nah, terus keluarnya didobrak sama masyarakat, pintunya didobrak baru bisa keluar. Nah setelah saya melihat di TV orang pating jengkelang, belum sedikit panjang, langsung berangkat ke Jogja. Masya Allah, Solo Jogja sepi mampri seperti kota mati. Mboten enten lampu, mboten enten swara babar belas. Niku. Nah, itu saya ingat pengalaman waktu masih kecil dulu. Ini kalau misalnya lalu kita evaluasi, ya Allah, dulu saya begini-begini. Nah, sekarang kemudian kita taubati karena kita dulu belum tahu. Alhamdulillah kebiasaan yang semacam itu sekarang sudah hilang. Mantap. Termasuk niki biyen niku nek gawe omah. Nggih. Gawe omah niku kaya saji apa bae. Ya tebu, ya gedang sak tundun niku, klopo napa malih nggih. Pari ketan. Niku terus digantung sak grombol digantung. Sak niki mboten ketinggal pari ketan niku. Nggih. Nah niku dekek ndukur. Terus kain dekek ndukur. Nah mergo saiki kain termasuk kategori larang di mana-mana ganti bendera niku biasa ini. Itu bukan hanya rumah, termasuk bangun masjid gitu kayak ngoten niku. Mergo senajan tiyang niku salat keyakinane nggih ngoten niku biyen. Mangkane Ki Dahlan ketika mendirikan Muhammadiyah salah satu sebab yang mendorong mendirikan Muhammadiyah mergo bilok kemusyrikan yang merajalela niku. Orang mengaku Islam tapi sing napa namanya diyakini hal-hal yang tidak sesuai dengan petunjuk agama Islam. Rumiyin niku sak ben kampung ana pepunden. Semerap pepunden iki. Wit gedhe sing dikramatno niku jenenge pepunden. Terus nek duwe gawe mesti kirim sesaji mriku. Nah, niku itu karena diyakini, mergo diyakini menjadi hal-hal yang bisa jadi kadang-kadang tidak mendatangkan sesuatu, tapi ketika dihindari ada peristiwa sesuatu, itulah yang lazim disebut dengan istidraj. Aniku para jamaah sekalian, makanya koreksi diri, melihat kembali pengalaman masa lalu itu menjadi penting supaya kita bisa berbenah diri lihodin untuk persiapan kita di saat kita menghadap kepada Allah, supaya beban sing koyo ngoten niku menjadi hilang. Nah para jamaah sekalian rahmatullah, semakin orang itu bertambah umur, insya Allah pikirannya semakin arif, semakin bijak. Tentu itu tidak cukup hanya sekedar bertambah umur, harus dibarengi dengan ilmu. Nah, dengan ilmu orang pengetahuannya bertambah, dengan ilmu wawasannya bertambah, karena ilmunya bertambah, cara berpikirnya juga berubah. Nah, cara berpikirnya berubah, ini akan mempengaruhi kebijakan yang dilakukan oleh yang bersangkutan. Barangkali ada pertanyaan, monggo. Monggo, Pak. Nggih, monggo. Iku jenis
kapok Lombok mending. Kapok Lombok itu entek pedese, golek sing luwih pedes maneh niku. Para jamaah sekalian rahmatullah, orang yang bertobat itu artinya kembali ke jalan yang benar. Setelah dirinya menyadari berada dalam kesalahan, lalu dia tinggalkan kesalahan itu, kemudian dia kembali kepada petunjuk jalan yang benar. Menyesali apa yang pernah dilakukan dalam bentuk kesalahan-kesalahan itu, tidak akan mengulang, lalu senantiasa beristighfar memohon ampun kepada Allah sambil melaksanakan ketaatan secara istiqomah kepada Allah Subhanahu wa taala. Enggak kok kemudian kayak niku mangan Lombok entek pedese balik maneh. Niku nek kaya ngoten niku padha karo ngece nang sing kuwasa naudzubillah min dzalik. Niku. Itu Mas. Jadi ketika orang itu menyatakan diri bertobat, itu harus berhenti dari kesalahan yang dilakukan. Lalu berusaha memperbaiki diri dan dengan cara melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan. Serta menyesali apa yang pernah dilakukan pada masa yang lalu itu. Betul. Kalau orang itu melaksanakan perbuatan dosa apapun sepanjang dia mau bertobat, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam sebuah hadis muttafaqun alaih dikisahkan oleh Nabi, dari kalangan Bani Israel ada seorang algojo membantai 99 orang. Bayangkan wong 90 semua dipateni. Nek Jombang biyen ana wong jenenge Rian, niku tangga kampung, Mbak. Ibae, kula mboten tangga kampung. Begitu rapi dia melakukan pembunuhan sejumlah 12 orang. Ada seorang ibu dengan anaknya. Dikubur satu tempat rangkulan. Kalune prosesi utuh. Ana sing dikubur nang jerone pawon, ana sing nang ngurine pawon, ana sing nang ngurine ngarepe jeding. Lah wong desa niku jedinge nang mburi niku. Nah, itu. Nah, setiap malam dia itu pergi ke masjid katanya orang-orang itu. Berpakaian putih-putih nang masjid. Niku. Rian niku. Mateni 12 orang. Sik kalah karo sejarah Bani Israel sing mateni 99 orang. Tapi mari mateni 99 orang itu dia menyesal. Kemudian kepingin tobat. Terus takon kepada salah seorang ustadz. Umpamanya, Pak Ustadz, saya ini telah membunuh 99 orang. Tapi sekarang saya kepingin tobat. Bisakah tobat saya nanti diterima oleh Allah? Oh bisa. Tidak bisa. Wong sampean belum pernah melakukan kebaikan. Nah, kalau tidak bisa Pak Ustadz, pedang cabut bisa dari sarungmu. Lep jangkep 100. Ngoten. Tapi mari ngono kepengin tobat. Saya tetap kepengin tobat. Teko nang ustaz yang lain. Pak Ustaz, saya ini telah membunuh 99 orang. Lalu saya kepengin tobat. Kemudian saya tanya kepada Ustaz A, apakah kalau saya tobat saya bisa diterima? Katanya tidak bisa. Karena dibilang tidak bisa sekalian. Ustaz A saya bunuh sehingga sekarang sudah genap 100 yang saya bunuh. Tapi Pak Ustadz sekarang masih saya kepingin tobat. Bisa nggak tobat saya itu? Oh bisa. Ustadz yang kedua ini bijak. Bisa. Nek pancen kon kepingin tobat, berangkat kok nang masjid Sabilillah Cermi. Nah, niki momentum mriki. Bersama-sama dengan orang yang berada di sana, lakukan tobat. Budal. Begitu sudah berangkat, belum sampai masjid, tutup ngarepe pintu gerbang, mati. Nah, ketika sudah mati, datanglah 2 malaikat. Satu malaikat pembawa rahmat, yang satu malaikat pembawa laknat. Malaikat pembawa rahmat berusaha orang ini harus masuk surga. Sing situ malaikat pembawa laknat enggak bisa. Wong belum pernah melakukan kebaikan kok. Tapi kan sudah ada niatan. Geger 2 malaikat ini. Datanglah hakim ketiga, malaikat yang ketiga menyamar menjadi manusia. Wis gak usah ribet, saiki diukur wae. Ndi sing luwih cedhek. Ngoten. Mana yang lebih dekat dari tempat kematiannya menuju tempat tobatnya atau menuju tempat asalnya? Dia berangkat. Bareng diukur dari tempat kematiannya menuju tempat asalnya dan dari tempat kematiannya menuju tempat tobatnya,
lebih dekat kepada tempat tobatnya. Maka kemudian orang ini dimasukkan ke dalam kelompok orang-orang yang dirahmati oleh Allah. Berarti dimasukkan ke dalam surga. Itu kisah di hadis muttafaqun alaih. Kisah yang lain di hadis muttafaqun alaih juga. Ada sekelompok orang musyrik yang menghadap kepada Nabi. Ya Muhammad, apa yang kamu sampaikan itu adalah benar. Karena dia belum Islam, nyeluk Nabi ya Muhammad menurut wae. Tapi kalau sudah menjadi Islam, tidak ada yang berani panggil Nabi Muhammad menurut. Mesti paling tidak ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Begitu. Nah itu mereka durung Islam, ya Muhammad, apa yang kamu sampaikan itu benar. Tapi gimana caranya saya ini bisa membersihkan dosa-dosa saya? Saya ini telah membunuh, telah berzina. Kami ini telah membunuh, kami telah berzina. Di samping juga syirik. Nah, orang ini gelisah. Lalu Allah turunkan ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq wala yaznun. Orang-orang yang tidak menyembah selain Allah dan tidak membunuh kecuali dengan cara yang benar dan tidak berzina. Lalu ditambah dengan ayat surat Az-Zumar ayat nomor 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu wal ghafurur rahim. Sampaikan Muhammad kepada hamba-hambaku yang terlanjur bergelimang dengan dosa-dosa. Dosa apa bae sing mesti lakon. Jangan boleh putus asa. Ya, selagi masih mau tobat, pintu tobat terus dibuka. Dan kalau mau tobat, innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah akan mengampuni semua dosa. Karena innahu wal ghafurur rahim. Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi dosa apa saja, kata kuncinya cuman mau tobat enggak. Kalau mau tobat, Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tapi kalau tidak mau tobat, ketika dia berbuat syirik, khalidina fiha abada, kekal di dalam neraka sak lawase lawas. Sak lawase lawas niku ya napa niku. Itu. Jadi dosa apa saja kalau bertobat, maka Allah akan ampuni semua dosa-dosanya. Gitu? Cukup? Ada yang lain? Namun nggih, mugi-mugi Allah tansah maringi maghfirah dumateng kita sedaya. Amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.